allech chi ddim beo nhw, rhai cael pysgod, achos pam, o'n nhw'n cael cynnig ar y pysgod lawr yn yr ardal hyn, pam oedd y pysgod yn dod lan i Tregaron, gweld y pysgodi, oedd plant ysgol Tregaron mas, yn bwrw cerrig atyn nhw pam o'n nhw'n mynd lan dan y bont. Ond wedyn gyda'r golau ffagal, oedd e'n golau mwy coch, ac oedd e'n tynnu'r pysgodin at y geilan, a wedyn o'n nhw'n cael y bachyn mewn iddo fe wedyn. Ac oedd i'r un peth y brynu, oedd pan bysa'r pysgod lan, oedd ffermwyr yn dod at ei gilydd, a wedyn oedd amell i ffarmwr a gwell ci at ei gilydd, ddeith e mor beilif yn agos. Ac oedd hwnna yn help ymnadw, wel, oedd hwnna mynd i achub nhw i cael mynd i cwrcus y llywyr.